Banyak hewan di bumi ini yang mempunyai corak warna yang menarik. Biasanya warna ini digunakan untuk menarik lawan jenis ataupun melindungi diri dari pemangsa dengan cara berkamuflase dengan alam. Tak jarang corak unik tersebut sukses membuat kita takjub dibuatnya. Dari sekian banyak warna, ternyata banyak juga hewan yang mempunyai warna pink. Warna pink memang identik dengan kesan manis dan cantik. Berikut 10 hewan berwarna pink yang mempunyai penampilan cantik. Flamingo bukan satu-satunya burung dengan warna pink loh. Rosetted Spoonbill juga mempunyai warna pink yang tak kalah cantik. Warna mereka disebabkan mereka memakan udang dan kepiting sehingga menimbulkan warna yang cantik pada bulu mereka. Sayangnya, kecantikan bulunya membuat mereka banyak diburu untuk dijadikan pakaian karena warna pink alaminya yang bagus. Hal ini membuat populasi burung yang banyak ditemukan di benua Amerika ini semakin sedikit. Pink Katydid pertama kali ditemukan pada tahun 1874 dan sempat membuat perdebatan di antara para ilmuwan. Hal ini disebabkan warna pinknya yang tidak biasa. Beberapa ilmuwan menyatakan bahwa coraknya ini untuk berkamuflase saat musim gugur. Namun ilmuwan lain tidak sependapat. Mereka beranggapan bahwa warnanya ini merupakan salah satu bentuk dari albino. Ia bahkan sempat disebut mutan akibat warna uniknya. Kuda laut memang merupakan hewan yang lucu, apalagi jika berwarna pink yang akan semakin membuat kamu takjub. Kuda laut jenis ini banyak ditemui di daerah koral yang merupakan tempat tinggalnya. Dengan warnanya tersebut, ia dapat dengan mudah berkamuflase agar terhindar dari para pemangsa. Bergibbons Pygmy Seahorse ini ternyata cukup mungil, panjangnya kira-kira hanya sekitar setengah inci saja. Banyak orang yang merasa geli dengan hewan satu ini. Namun, apakah kamu akan geli jika ternyata ada yang berwarna pink? Yap, webfoot gecko ini terlihat cukup lucu dengan warna pinknya. Selain pink di tubuhnya, juga terdapat beberapa corak lainnya yang membuatnya semakin cantik. Hewan yang merupakan endemik dari negara Namibia ini cukup kecil, yakni hanya sekitar 13 cm, termasuk panjang ekor 6 cm. Warnanya juga unik membuat ia mudah berkamuflase di daerah gurun sehingga akan terhindar dari pemangsa. Hewan ini ditemukan pertama kali pada tahun 1879 oleh jurnalis Australia bernama James Hinckley ketika ia pergi ke Indonesia. Seperti namanya, belalang ini memang sangat menyerupai bunga anggrek atau orkid. Bahkan sulit untuk membedakannya dari kejauhan. Hewan ini merupakan karnivora dan banyak memangsa serangga lain. Berkat kemiripannya dengan anggrek, serangga lain tidak akan sadar akan keberadaannya dan seketika mereka sudah menjadi mangsa. Kebanyakan bintang laut di alam memang berwarna pink yang membuatnya mudah berkamuflase dengan karang yang berwarna senada. Terdapat sekitar 2000 jenis bintang laut yang tersebar di seluruh lautan, mulai dari daerah tropis hingga kutub. Keunikan dari bintang laut ini adalah, ia dapat membelah diri untuk bereproduksi. Bahkan potongan lengan dari bintang laut dapat menjadi spesies baru.
Seperti hewan-hewan sebelumnya, warna pink dan olive dari Eleven Hawk Moth ini digunakan untuk berkamuflase dengan dedaunan sekitar. Selain itu, warnanya ini juga digunakan untuk menarik pasangannya ketika malam tiba. Serangga ini juga mempunyai kemampuan unik, yakni dapat terbang stabil jika akan memakan makanannya yang berupa sari bunga. Kemampuan ini mirip dengan burung hummingbird. Hewan ini juga merupakan salah satu serangga terbang tercepat dengan kecepatan mencapai 12 mil per jam atau sekitar 19 km per jam. Siapa sangka bahwa salah satu hewan paling cerdas di dunia ini ada yang berwarna pink? Kamu dapat melihatnya berkeliaran di sungai Amazon Amerika Selatan yang kebanyakan oleh orang lokal setempat dipanggil boutu atau boto. Sayangnya, akibat kebiasaan manusia menangkap ikan menggunakan peledak, spesies satu ini rawan akan kepunahan. Selain itu, air yang terkontaminasi akibat limbah tambang turut menyebabkan penurunan populasi mereka. Dari sekian banyak spesies salamander di muka bumi ini, pasti kalian akan sepakat jika yang paling lucu adalah jenis pink axolotl ini. Selain pink, hewan ini juga ada yang berwarna hijau, kuning, dan hitam. Hewan amfibi ini mempunyai kemampuan penyembuhan yang sangat luar biasa. Ia bahkan mampu meregenerasi anggota badannya yang terluka. Kemampuannya ini cukup menakjubkan untuk hewan lucu ini. Saat muda, hewan ini tak berwarna pink, tetapi abu-abu. Sama seperti roseate spoonbill, ia mendapat warna pink akibat memakan udang dan kepiting. Akibat warna pinknya yang cantik, flamingo sering dikaitkan dengan masalah cinta, seperti kala mereka membentuk hati saat dua flamingo saling bertemu. Burung ini juga hanya akan kawin sekali seumur hidupnya, jadi tak salah ia dijadikan lambang cinta. Itulah 10 hewan berwarna pink yang mempunyai penampilan cantik. Selain untuk menarik lawan jenis, warna tersebut juga digunakan untuk berkamuflase agar dapat menghindari para pemangsa. Dari semua hewan yang sudah aku jelaskan tadi, hewan manakah yang menjadi favorit kalian? Komen di bawah ya!